Malawi kulino Malabino kwa ino nonse amene mukumvera wailesi ya Times komanso amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Times 360 Malawi. Iyi ndi program ya Kulinji inendelea malikano. Lero ndi pa 21 July 2025. Tasala ndi masiku 57 kuti chisankho chichitike mdziko lino pa 16 September lapano. Lero mu program yathu tikhale tikutambasula Malawi Congress Party MCP manifesto. Iwo watu akhazikitsa mfundo zawo zokopera amalawi pamene tikupita ku chisankho pa 16 September pano loweruka lapitali. Mumene mutu muli nkhani zosiyanasiyana ndipo lero tikhale tikukambirana kuti kodi mfundo zimene ayika mu manifesto yawo, mfundo zimene atatambasulira ku mtundu wa amalawi loweruka lapitali azikwaniritse bwanji pa nthawi ino. Ine sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Inetu ndadzuka bwino. Zazofunika. Sabata yatha bwanji yapitayi? No, sabata imene pati masiku ano kumalawi kuno malinga wadzuka ni moyo kumaona kuti ndiye kuti yambo yakukonderabe. Ngati tadzuka chonchi kumayenda ndi sabata imene koma kunali zochitika zambiri ndi sabata imene yathamwa changu kwambiri. Chabwino. Ndino sikuti tilawiriwiri mprogramu iyi monga mwa nthawi zonse timakhalanso ndi anthu ena, ndipo mu programu iyi tili ndi olemekezeka Dr. Jesse Kabwira amene ali mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso tili ndi Dr. George Chaima amenewa ndi katswiri pa nkhani za ndale amene atithandizirenso kuwunikira manifesto ya chipani chimenechi cha MCP. Komanso tikhale ndi atola nkhani athu magawo osiyanasiyana amene akhale akulankhula ndi Malawi kuti kodi kunja kwa Malawi akuti nji pa za manifesto imene chipani chimenechi cha Malawi Congress yakhazikitsa. Ndiye ndikupatseniso ni mpata kwa ino amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo kuti maganizo anu awiri atatu tikhalenso tikuwawerenga pompano pa wailesi ya Times mkatikati mwa program imene ya Kulinji. Mwamsanga tiyambe program yathu. George Chaima, mwadzuka bwanji? Komanso Wanangwa ndi upatseni moni pamodzi ndi anthu nafu olemekezeka Jesse Kabwira. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndione kuti kodi mulipo pa line pa. Ine ndilipo ndithu, ndathokoza kwambiri. Zikomo. Takulandiraniso nolemekezeka Jesse Kabwira. Ndathokoza kwambiri, ndiperekeso moni kwa achimenanga wa Dr. Chaima. Tinali limodzi dzulo, glad to have you today. Ndiperekeso ulemu kwa Malawi wonse amene mwa panga tune in kuti mumvere nkhani yofunikira ngati zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Onse alipo pa line pa. Komano tiyambe ndi zanga mu studio muno. MCP yakhazikitsa manifesto yake, mfundo zokopera amalawi pamene tikupita ku chisankho. Azi ndandanisa ndithu loweruka lapitali. Kuwatolamo chani? Ndizoona zimene waninazo leya koma ndi kabuku kakakulu ndithu kamene pa A3 paper kakumakwana 96 pages. Komano ukawerenga umbondumo sinakwalitse kuwerenga onse ukafika kumapeto, koma nalibe ndi mwayi wotolamo zinthu zimene ndinga mwina kwakumbutsa Malawi kuti muli chiyani mkatimu tisanafike mwina poona kuti kodi nzotheka kapena nzosatheka. Ndiye ndikayambira poti muli chiyani mkatimu, ineyo ndatolamo zinthu 5 zimene manifesto yonse yayimapo. Poyamba yayima pa imene akuti food security for all pa Chingerezi. Pa chichewa tine kuti kuyesetsa kuti amalawi akhale ndi chakudya Malawi aliyense. Imene yoyo ali ndi kampeni imene ayikamu kuti idzayamba mchingereza akumati Make Malawi Feed Malawi campaign. Fundo ina imene yayimaso imene mwina yamanga nthenje mu manifesto imene ndi ya job creation pa Chingerezi, kapena kuti kupereka mwayi woti anthu a Malawi apeze ntchito. Akunena kuti iwo ayesetsa kuti ulendo umenewu anthu 3 million atapeze ntchito zokhazikika imeneso kuchoka pa 1 panopa ndi 3 million. And imene momwe mukuoneka kuti muliso kampeni imene yapatsidwa dzina kuti Jobs for Life pa Chingerezi, ndi kuti ntchito za ndanda mpaka kalekale moyo wonse.
yachitatu muli ya wealth creation imene akuti nthawi imene ayesetsa ndithu kuti anthu osiyanasiyana achite bwino apeze chuma mmene munso ukawerenga bwinobwino mukutolamo zina zake ngati zimene azitchula 10-10 challenge imene akuti anthu 10,000 amene ali ndi mabizinesi ting'ono adzapatsidwa 10 million. Komanso pa mndandanda omwewo wa wealth creation pakuoneka kuti adzapanga nifi kuisandutsa banki koma banki yake yothandiza kwambiri azimayi ndi anyamata. Kenako pa namba 4 ndiye pali governance reform pa Chingerezi kusinthano kayendetsedwe kaboma kazinthu kaboma. Mwazina tinamva kunena kuti pano sopano mameya adzangosankhidwa osakhaso kuchokera mu zandale. Komanso OPC akunena kuti kumene office of the president and cabinet azayipanga restructure. Mumene monso ndimene mukupezeka kuti mwanduna zimene angasankhezo nduna 4 adzakhala anyamata osapitira zaka 35. Yomaliza ndi public service delivery imeneyo ndimene muli Chakwera master plan. Muchakwera master plan imo mukupezeka kuti muli 72 ntchito zatsopano zaboma zimene zidzabwere mu sector 24. Amenemo ndi mzamabwera imene ili nkamwa nkhani ya 500,000 kwa mwana aliyense opano. Nkhani za toilet abwino ma school ma market ma flush toilets imeneyo ili mu public service delivery. So kwa ineyo kuwerenga manifesto imeneyi anthu azoti yayima pa zinthu 5 zimene mwachidule Chakwera high five uja ampanga maintain imene mwachidule ikuyima pa youth centered growth, social equity, governance overhaul, service expansion ndi ambitious continuity. Zimenezo pa Chingerezi ndi zimene tingatolemo manifesto imeneyi. Ndikhopera tipoyamba ndingoyima pompa ndisapite kayi kuti kodi zitheka kapena sizitheka. Mwadzuka bwanji a George Chaima? Ine ndatuluka kwambiri kachiwiri. Mwamva mmene ayambira Wanangwa Chafulumira. Ine ndamva nditwe ayala ndithu mfundo zofunikira mmene ananenera poyambirira muja kuti manifesto iyi ndi buku ndithu. Ine nayiwerenga mpaka nafika I think chapter number 78 imene naona bekuti muli zinthu zambiri zonena kuti kuzipanga summarize kukhoza kukhalabe kovuta. Chifukwa ukhoza ngonyamulapo izo ndizo ngati mmene wapangira Wanangwa. Chifukwa Wanangwa wakhazikika pa 5 pillars komanso mwina tine kuti Chakwera master plan pamodzi ndi high 5. Koma buku lunkaliona kuti it's fully packed ndi zinthu zonena kuti ndikhoza ziona ngati kalozera wabwino. Manifesto ya Malawi Congress Party yo ndikuiona kukhala ngati kalozera wabwino. Kadonikana kuti mira or guideline magaida yabwino tikakhala mu ship ina tikhoza nena kuti ndi mtsigidi wolozera kumene ship ikuyenda. Tingane kuti mmene ili manifesto imene iyi kuti uyambe kuyizukuta imodzi kukafika kumapeto. Tiona kuti MCP yabwera ndi masomphenya abwino. Ndipo masomphenya amenewa atakhala kuti akhazikika ndi kukwaniritsidwa zinthu zikhoza kutheka ndi kuchitika mofuna kutukula Malawi. Koma mwina chimene tingathe kunena ine nchakuti ngati manifesto imeneyi yakhazikika pazochita muzaka 5 kuti dziko lino lisinthe ndi Malawi Congress Party molingana ndi manifesto yawo yabwino. Apo ndiye mwina tibwera kufunso jamnana kuti mwina simufusa kapena mufusa pano koma tinene kuti zachuluka kwambiri ngati zikuchita target 5 zaka 5 it's over ambitious muchizungu. Komanso tinganene kuti Pepani dogo
Yes. Dr. Chaima, just a minute tingo aonjezera olemekezeka Jessica Bwira zikuoneka kuti palaini pa anachoka kaye ndi tingo aonjezera chabwino motha kupitiriza ndithu Dr. Chaima. Zikomo kwambiri. Ndimanena kuti ndi manifesto yabwino kwambiri koma ngati kuchita target zaka 5 ndiye kuti manifesto imeneyi inganene kuti it's misplaced chifukwa chakuti practically it's impossible kuti nzosatheka kuti zimene ayala mu manifesto imeneyi zikhoza kuchitika pa zaka 5 ndiye ndikukhulupirira kuti ikanakhala kuti ndi manifesto ija kuti ayigawa nkuitenga kuti first 5 years tichita implement quarter ya manifesto imeneyi ndipo matambwina 10 years or 15 years ikhala kuti tayikwaniritsa amalawi akhoza kumvetsetsa koma kuti manifesto imeneyi abwere poyera nkunena kuti ndipatseni 5 year term ina kuti zimene nayala ndikwaniritse ndiye nkumayang'ana pa manifesto imeneyi kuti zikwaniritsidwa apo tikhononena kuti sizingakhale zoona ndiye komabe ni chimene ngati oyamikira kwambiri nchakuti ndi manifesto yabwino ndipo ikhoza kutheka koma osakhala 5 years koma tikayang'ananso pa zinthu zina zambiri zimene zayankhulidwa mene mwachitsanzo ngati zimene akukamba wanangwa tiyitenge mwachitsanzo nkhani ya zimbudzi mdziko muno kumangidwa skulu ina iliyonse koma chimbudzi icho nkukhala cha madzi ndimaona ngati kuti so awo akhoza kukhala maloto chabe chifukwa chakuti Malawi muno skulu ndi zambiri kwambiri ndipo zinazo nzoti sizinathe zinazo ndi zaudzu zilibenso ngakhale khoma zinazo nzongokhoma mitengo ana nkumakhala pansi ndiye ndimangoyang'ana kuti kodi ngati ana akukhala pansi pa mtengo nkumaphunzirabe mu century inoyi mu chaka chinochi 61 year of after independence ndiye kodi chikhoza kukhala cha nzeru nkukatenga chimbudzi cha madzi nkuchimanga pamenepo nkumaflasha within 5 years m'maskulumo zimbudzi zimene zipezeke kuti zakwaniritsidwa ndimayang'ananso pa nkhani ya mwina nkhani ya ana ichamana kuti kukakhala ana akabadwa atsegula tsogolo akaunti ya mwana aliyense kodi akaunti imeneyo ndalama zimene azipatsidwazo zokwana 500,000 kwacha ikhalano pa mwezi kapena ikhala throughout the year mpaka nakafike zaka 18 nanga ngati zili choncho ndalama zimene zizichokera kuti ndikayang'ana mzipatala mulibe mankhwala okwanira tikayang'ana mmaskulu mmene mulibe madeski anaophunzira pansi tikayang'ananso ngakhale mwina madzi akumwa amene ambiri pano akumwa madzi anzitapu ena atu Malawi muno madzi apatapo sanalawe ngakhale so apa njigo sakwadziwa kuti amamveka bwanji chifukwa anthu akumwabe madzi anzitsini ndiye ndimayang'ana kuti kodi chimene chikhoza kachi tichanzeru kuchichita ndipo chikhoza kutheka muzaka 5 zimene zikunenedwazi ndiye timayang'ananso pa zinthu ngati mwina good governance dziko lino zinthu zambiri zimene tingathe kuzilozera ku good governance tikhozonena kuti zikuvutirapo mdziko muno chifukwa tikabwera pa wireless timakhala tikuwalankhula Malawi zinthu zolondola ineyo ngati munkatiyitana kuti ndikalankhule sindilankhulira chipani china chilichonse chifukwa sindine party spokesperson koma ndimalankhula pa zinthu zimene zabwera nthawi imeneyo ndikuziunika kuyang'ana kuti kodi ichi nchotheka kapena ichi nchosatheka ndipo phindu lake likhoza kukhala lotani ndiye timalankhula chilungamo kufuna kuwaunikira amene amabweretsa nkhani zofunikirazo komanso mtundu wa Malawi ndiye mtundu wa Malawi kuti ukhale wokondwa umayenera kudziwa chilungamo ndikumauzidwa chilungamo pa zinthu zimene zili zotheka komanso zimene zikhoza kuchitika osati kumva bodza chifukwa chakuti akukonde ndiyene ndimabwera kudzalankhula zimene ndikudziwa kuti mtundu wa Malawi ukuyenera kumva ndikudziwa komanso ndimatha kulangiza anthu amene amakhala kuti akukhudzika ndi nkhanizo mwachitsanzo ngati mmene ili Malawi Congress Party pakali pano tikulankhula za manifesto awo ndicho yenerera kuti ndikamalankhulaso amene ali a Malawi Congress Party adziwe kunena kuti tikamalankhula zinthu kwa Malawi tizauza Malawi aja nkumayang'ana ate picture kuti tikuyakamba zinthu za dziko
zimene tikhoza kuchita tikachita amalawi akondwera nafe ndipo tikauza chilungamo tikalephera nawonso adziwa kuti iya izi tinanena kuti mwina tikhoza kuyesera koma zikativuta mudziwe zativuta pa zifukwa izi ndizo sitimakhala kuti tikuchita target munthu kapena chipani kunena kuti tichibweretse pansi kapena tipangitse manyazi iyayi. So chifundo imene ndifuna kutanthauza ndiye kuti manifesto ya MCP imene atipatsa President Friday yapitayi manifesto yabwino kwambiri koma sizingatheke kupanga zimene zili manifesto imene ija mu zaka 5 zimene zikubwera chifukwa chakuti mu zaka 5 zimene zapitazi anali ndi manifesto ndi ma promises ocheperapo poyerekeza ndi amene abwera pakali pano ndiye ma promises amene anali nawo ocheperapo a president ananena kuti zina tayesetsa ndipo zinanso talephera ndeni mafuna kuti pamene popo tizizindikira ngati amalawi kunena kuti chipani chikamalowa mboma kapena mtsogoleri akamalowa mboma sizingatheke 100% kulephera sizingathekenso 100% kukwaniritsa chimene walonjeza ndi pa nkhani ya malonjezo ndiye kuti tizitha kuwalonjeza amalawi zinthu zimene zili realistic zimene zikhoza kuchitika practical things zimene zonena kuti tikamatita panga talonjeza ichi ndikuchichita ndikuauza amalawi chija tidalonjeza number 1 ndi ichi chatheka chimene nalonjeza number 2 ndi ichi chatheka 3 ndiye kuti chipani chikhoza kulamulira dziko lino mwinaso for kapena 2 decades or 3 decades chifukwa chakuti zimene akulonjeza zikutheka zikuchitika koma tikamakakamira kunena kuti zimene tinalonjeza zonse takwaniritsa tachita ndiye kuti amalawi tikuanamiza ngati amalawi tikuanamiza amalawi ndi amene amaweruza tsopano ikafika nthawi yachisankho mwina ndilegere pamene buka area. Tathokoza kwambiri Dr. Chaima potiyambiranso moteromo apa tikuona kuti atolankhani athu akonzekanso tingomva kuchokera kwa atolankhani athu kenako tipitirire. Adzuka bwanji Nelson Gonjani ku Kasungu. Ndadzuka bwino kaiwo adzuka bwanji leya kuso bwanji ku studio. Tadzuka bwino ndithu. Tego mukubiri. Ndili amene anamvetsera mwachiri kwambiri manifesto a chipani cha Malawi Congress Party komanso afuna kuyikapo mulomo kuti kodi zimenezi ndizotheka nanga kuti akuona kuti tiyende motani ngati dziko. Mwina choyambirira ndiuze ni pina wanu. Ine ndi Bright Banda kuno ku Kasungu. Sabino nkhani ya manifesto a chipani cha Congress mwayimva motani. Ndipati pamene yakugwira ni mtima nanga pamene mukuona kuti zosatheka ndi bati. Manifesto a chipani cha Congress palibe chimene chaona kuti chanzeru ndi boza tina lankuza limene afotokoza kuti azipereka ndalama yosachepera 500,000 kwa mwana kumene kuja ndi boza lankuza futi anthu amene wanatinamiza kale mchaka cha 2020 cha kupanga kampeni nkhani yokuza ndi fertilizer lero aona kuti akakamba za fertilizer ziziteka malo mwake atinamize kanina ndikuza ndiri ma 500,000 amene wazimene zikuchita kuonesheratu kuti president yu wafunana kutinamiza. Sabino mwina mukuona kuti mmene zili mu Malawi akhaleso ndi chili chotani chofuna kumvetsera manifesto ena. Malawi ni chimene ngapempha Malawi anzanga chonena kuti manifesto ya chipani zinazi tiwamvesere mwanzeru potengera kuti vuto limene lilipo ku Malawi kunena kuti anthu ife timakonda kuvotera malingana ndi kuti limene tikupotera mmene tikuti kwetekesa ife Malawi ndipo ngati kuti sintha kaganizire ndikavotede kazisankho zimene zikubwerazi mu September muno ndiye kuti dziko lathu tikati kuliononga mpaka na kalikali. Ine ngati ndili ku Central Region kuno ndisatengere kuti ndi mvoteri wa ku Reformed Base to Central Region ndiye kuti dziko la Malawi alikuonongeka. Anthu akumwera akuyenera kusankha president oti atithandizire kuti dziko lathu la Malawi lipite pasogolo posatengera kuti akuchokera kumwera kapena kuchokera kumpoto kapena kuchokera pakati. Ai tathokoza kwambiri ile mmene munthu mmene ayankhulira Mr. Banda ku Kasungu pitiriza ndi maboma ena zikoma kwambiri. Chabwino ndathokoza kwambiri Nelson Gonjani kuchokera ku Kasungu kumeneko. Wadzuka bwanji Innocent Chunga. Ndadzuka bwino leya kaiwe ndiye naonse ku planta yako. Ifetu tadzuka bwino tatifotokozere kuti kunkhota-kotako amalawi akuti nji pa manifesto ya MCP. Ya zona ndi nzika ziwiri zomwe zikufuna zikepo mulomo pa manifesto a MCP mwina poyamba ndikudziweni. Ine ndi Chipililo Makondetsa kuno kunkhota-kota
tatifotokozereni manifesto maona bwanji ndinokhutira ndi manifesto ya MCP. Manifesto jinakhala nthawi ku apart from good speech mina nankhulira president komanso naiwerenga kuiona tanabe kuti kumalawi kuno ndinagudu kupanga manifesto aja kuti okongola komano kuona ndimene economic structure yaphiriri zimativuta pa ground chifukwa chani ndinena choncho afotokozamo zinthu zingapo kumalawi kuno mavuto amene tinawo panopa lokuza ndi zachuma komano sana khazikike bwinobwino kuti zachumazo mavuto amene wazathana nawo motani chifukwa mmene zinthu zili panopa tikakumbukira mbuyomu anafotokozapo ayi they will create 1 million jobs komano tati tifunse pa ground 1 million jobs ija sinaoneke tanga bwino poyera kufotokoza kuti 1 million jobs ija ndi then akuti pangaso promise kuti kuli 3 million jobs so no 3 million kuti it's a huge number yoti afotokoze kuti madera ake ati ndi ati endiso two afotokozapo nkhani bafereleza ankatiuza kuti pa 10,000 tizikagula matumba awiri afereleza mbuyomu so pano akubwera pano akuti akhalaso ndi mwayo kuti food security ikhalize kuti sivutoso afotokozapo kuti ikandibelekwa kuti government to government so maissues ngati amene ndachoti abwere poyera bwinobwino zitheka motani chifukwa akwamponso kuti alimbikitsa manyowa milimbikitsa kuti tikumayazo zinthu zakalekale zimene we are not growing as a country. Muna mwachidule anthu amene amvetsera manifesto amene ingawathandizire kukhala ndi chiganizo cha mphamvu pa zisankho za pa September. Ya chathandizira chifukwa kuti angofotokoza koma sanapereke materials bwinobwino muli mfundo zangeni zoti within a range of 5 years sizingatheke zikufunikira a long term process yoti mwina mwake zakazo afotokoza kuti pa zaka 5 zoyambirazi tipanga izi then in the next 5 years ngati kuliso kotheka nekuti they will take from there nkupapita chisogolo komano zinazo ne satinamize bwanji Mina tikudziwenesa ine ndiyesa kutsokalowa kuno mkotakota manifesto ya MCP mwamva bwanji akuthandizani pokhala ndi chiganizo cha mphamvu mu September. Manifesto achipani cha MCP taona kuti atithandiza koma satithandiza kwenikweni 40 boma tikaonetsetsa lilibe ndalama zokwanira kuti angatenge 500,000 kumampasa mwana aliyense obadwa muno Malawi kuti Malawi muno muli anthu ochuluka kwambiri koma sangakwaniritse fonera kuti nthawi zina analonjezapo kuti adzapanga choncho koma sanakwaniritse yayi. Muna vuto la ndale yathu lili pati kwenikweni imene mmaonera ineyo. Nkhani ya ndale kuno kwathu Malawi inachuluka ndibodza 40 amatha kulonjeza koma chinthu chija kuti achikwaniritse samatha kukwaniritsa ndiye tiona kuti ndilonja adafuna chabe kuti atinamize kuti tikavotera kuti adzakwaniritse chinthu chija alonjeza chija sadzakwaniritsa yayi. Ndathokoza kwambiri leya mmene ndimene acheza ndi zika ziwiri kuno kunkotakota. Ndathokoza kwambiri Innocent Chunga komanso Nelson Gonjani mukhale ndi mawa wopambana. Olemekezeka ajense kabwira mwamva ndithu mmene amalawi ayankhulira pa nkhani ya kukhazikitsa kwa manifesto ya chipani cha MCP loweruka lapitali. Mwamva ochokera kwa George Chaima kwa Malawi komanso kwa nzanga mu studio muno wanangu achafulumira. Inu ndemanga yanu ndiyotani? Makamaka manifesto ati makamba kuti muli ndithu mfundo zikulu zimene a George Chaima aona zokuti ndi zabwino koma kuzikwaniritsa mu zaka 5 mwina kukhala kuvuta. Ngati chipani cha MCP mwapanga plani yotani kuti zinthu izi zimene mwazika mu manifesto 96 pages muzikwaniritse pamene dziko lino likumananso ndi mavuto azachuma potengeranso kuti munalonjeza zina Malawi koma mwakanika kuzikwaniritsa mu zaka 5 zapitazi? Kaya mukundimva? Mukumveka ndithu olemekezeka. Ndiko epani poti ndili museu ndezina sindinamve koma mwazimene ndatha kumva zikuoneka kuti ambiri fundo ndi ambire ya wanayi zikumandikhumudwitsa ndikamaona anthu ophunzira bwinobwino akuoneka kuti concept yoika investment ya wana sakuyimvetsa. Anthu akumakamba ngati kuti tikunena kuti tidzipereka ndalama. No one has said that. I think that akamapanga judge by Congress Party azipanga judge on basis of facts. Maka anzatusha amene tinapita ku school. Here is the point. Palibe wanena kuti mwana akabadwa adzapatsidwa
ndalama manja. This is a government that is planning for a generation. Ndalama hizi pangidwa invest. Mene timapangira pension fund. Sitinena kuti what we are saying is at the point of death you'll be given this. This will be processed. It's a once-off payment. Payment imene panopo people must understand kuti chimene chavuta ndi ku Congress kuti yatipangisa kuika iyi. It's because tikuona kuti we need to break the cycle of poverty, and to hear educated people say we cannot aim to remove ourselves from poverty because we are poor. To me, it's very regrettable. We are in this situation because we are not planning to get out of it. And the Malawi Congress Party is saying, mwana akabadwa boma rizika mu endowment plan, mu investment plan. Imene tukuipanga ingenji ndi itukuti sovereign account. If you go to countries that have managed to break this cycle, what Chakwera is doing is trying to bring a legacy yakuti kuli generation imene ziko linapanga plan for. Mwana ujakazakwa na 18 mpamena adzalandire ndalama. It's not as if muntu akadzabereka mwana pa 1 adzalandira ndalama. And I want to beg with those of us who went to school, who have read, it's not just about, you know, kuti tuonetse ngati manifesto, it's nothing. Nkani iri pano tauza Malawi. We are not saying amene abadwe pa 1 or pa the first day we are in government alandira ndalama. No. What we are saying is government is starting to plan. We'll be depositing this money. And in Rama hii apangidwa peg at this high. Because in the mwana uyu wosa ukari yese. Ata kunena kuti 18 years wakwana. Here is your money. Ata kupanga school, ata kupanga business. We are linking it to the sovereign fund. And in Rama might even never leave Reserve Bank. In Rama Ziko. And in other countries they've even used this money to invest. Why are we pegging it at this figure? Because of the poverty we have got cyclical poverty. And the way to do it is to start with a generation which will say, per second term ya Chakwera, kunaya mbika seko ya wana amene ziko lapanga plan for. Now, ndikapita kunkani ya wealth ya job creation. Yes, you are very right. Kwa mkapita kwa mwana youth, and ndikumbachi soni kuti when I hear kuti a youth kumafika poti zimezosa zingateka akulu. If Malawi Congress Party told you politically Wamboma we are going to triple my funds na ku university, people are going to say mukunama. But Chakwera has done that. If we had told you kuti timanga 34 schools of excellence, people are going to say mukunama. Let's be honest, zachitika pa 3 years is things that we did not think. There are things that we did not think will happen. Nkanyoti Cancer Center, nobody would have believed us because others tried and they failed. What you are seeing in the manifesto are plans that we can tell you, satane, where will this come from? For example, mining was not there before. Koma set up as a miyala during our time that we know kutingati city panga zikuchitidwa ku DRC where mining is there to profit elite. We are going to be able to ukwanita 10-10 challenge to make sure kuti azipatidwa ndalama mega farms akarepo. As far as Dr. Chakwera and Malawi Congress Party are concerned, if corruption is truly kept, which we know we are committed to doing, there will be money to invest in this. So if somebody sits here and says, look, Musamangi flush toilets, Musamangi deal with wash issues because some kids are Pakistantengo. Look, flush toilets, Singapangige Kopanda classroom. You are actually talking about holistic way of giving education. It's unfortunate, Kuti, the failed government is not in Buyo Malawi Congress Party after we were in for the first term. Akupangani reach a point where you are dismal, you have given up as a nation. If we are saying no, we are bigger than the mistakes that have been done by others. Hello? Mukumveka ndithu olemekezeka. Mukamanena kuti muzipanga bwanji. It's number 1. We are using the 8mm strategy. Titenga agriculture. Imene tukunena kuti how are we going to commercialize it? How are we doing entrepreneurship? Mukaiona imene yo ipanga produces zinchito za fomo zingapo. And this we have done it for 3 years out of the 5 which were spent to kulimba landizina. Ndekwa ife tikuti tikaipanga commercialize, tikapanga promote irrigation. And pano muyangane zetu kupanga kuchire valley transformation. This is doable. So
So these people want to be messengers of doom and gloom. I have news for you. Malay Congress Party is not like other parties. What we've done in 3 years must give you faith that we are going to get this done. And I want to appeal, Kwame Alias Agundimva, if you don't reach for the sky, you will not get to the treetops. And what Malay Congress Party is saying, we will scale up with Mene Kapanga. Who knew to get Miseunga Timine? Who knew to get Chile Valley transformation? Anka do and Anukutibazama train. But here they are. Now what we are remaining for is scaling up. Anka do a Gulari, Mimapai sing at Mineta Guliram, Afoja. Amidst global challenges of finances. I said it yesterday, I'll say it again. I would like people to remember Malawi is not a vacuum. The challenges facing other countries are there, but we can't stagnate and say, Basita Repera. No. The manifesto of Malay Congress Party is saying, we are going to bring inclusive wealth. And we're going to see how women can prosper, how the youth can prosper, by linking these policies. I know that I'm uncle in Kuribe, but what I've seen is, and I want to commit here as the publicist of Malay Congress Party, I will be explaining exactly what we are going to do with clear targets. And come 16 September, please make no mistake. The farmer must look up to us, because we are going to cater for Orimandi Kasu, Orimandi in the machine, and we are going to cater for everybody out there, so that mavuta amenete malimbara nao aka akutita ongola tifaba 3 years but maongola mafupa tinasiridwa chingongole. And right now, when we are paying debt, 70 out of the 100, we are servicing what GDP left. So this next 5 years, we will not be facing that. And in the next 5 years, we will have better coordination. So all I'm asking is, yanga nani miseu, yanga nani maprice amene tukutagula ujenu zimene antu amalima. That's why we are saying when we commercialize entrepreneur, we will be okay. EE manifesto is not only implementable, we will deliver it in style, the way we have united this nation. When we found it fragmented, we have managed the kuona kuti zona chimanga chikamagawidwa chimataka kugawidwa ku opposition, akamapereka CDF imataka kuperekedwa kwa aliyese popanda kutango. And like what used to happen, we inherited the fragmented system. We have done the foundation. We are saying, join us in now delivering inclusive wealth, where the youth are business people and they are actually creating jobs. I think for now, let me stop there. Okay, olemekezeka nzanga wanangwa nayenso asanabwere mwina ndifunso kupita kwa inu komanso a George Chaima. Ndimafuna ndifunse kuti manifesto iyi imene mwakhazikitsa loweruka lapitali 96 pages, mfundo zikulu 5. Manifesto imene iyi mwapanga plani kuti zimene zili mumene muzikwanitsa kwa zaka zingati? Manifesto hii tapanga plani kuti will deliver this in the second term of Dr. Lazarus Makasi Chakwera. More 5 years. MCP. Yes, because if you go in any country, you must remember, Malay Congress Party has to plan the laws of this land. We cannot sit here and tell you, Kuti, is this sitting 50 years? Because I'll tell you, the laws of this land say you are going to the ballot to tell people what you can do. And what we are telling you is, we will deliver this in its entirety. Trust us, we've done things that people didn't think we could do. Funso lina solemegezeka. Timafuna tidziwe kuti anthu ena manena kuti mwina mu manifesto mu sikuti anthu akudana nayo, komano akuti muli mfundo mwina zambiri zikulu zimene mwina mu zaka 5 a George Chaima ananena kuti mu zaka 5 ndi zabwino koma sakukhulupirira kuti zingakwaniritsidwe mu zaka 5. Munali ndi mfundo zina mmene mmalowa mboma 2020. Mfundo ngati ya food security apa mwayikapo food security, komano mu zaka zimenezi mbuya omwe munanena kuti anthu azizadya katatu pasiku, koma pano tikamba pano amalawi ena akugona ndi njala
ena akadyanso kamozi akumayamika kuti tadya kamozi, koma ambiri akugona ndi njala. Kuti ulendo uno muchita chani chosiyana ndi zimene mwachita mu zaka zitatu zapitazi anthu ndikumasowa chakudya? Ulendo uno muchitanji pa mfundo imeneyo? Komanso nkhani ya 3 million jobs pabwera funso Madam apa. Marekan, I think give me these issues so that I can address them. Yes, you don't please. need to load them. Yes, nkhani ya food security. How are you going to let deal me with answer the it food this security time one. around? Thank you. I want to address it in this way. I think it's untrue to say food security. Yes, there are people who are starving, but they are not in majority. And this government yamene ingatere mwationa tikugawa chimanga, mwationa tikunena kuti NIFI ilandiridwe, and it has been received by 253 million people alandira, which never happened before. I think tikamapanga judge zimene tinapanga promise, you are correct, but nobody knew climate change ibwera chonchi. Lero ngani anjala siri kumalaikoka. Koma what have we done? We have not just state tapita kukagawa chakuja kumene kumayenera kuti tigawidwe, and to this day we are still doing it. Taikasa ma mechanisms zoti admark idzuke ipange mene imapangira. Ma mega farms mkuwaona, Shire Valley transformation mkuiona. I think it is unfair for people to speak as if we have done nothing. We have not. Go and you will find people out there who will tell you kuti ifeyo we are more food secure than we were before. And this I challenge. I think if we speak to a few people, let's not generalize. This government has reached the point yoti opposition kumacho sana panchito, kumacho sana pa mipando. Chifukwa choti timatokoza achakwera. So when I'm saying that people are starving, I'm not refusing. What do but you mean? Not everyone in Malawi. There are some akuja. There are some tukuyesa kugawa. Right now as I'm talking to you, tukumapereka chimanga. Go to the lake shore. They will tell you kuti tukulandira. Mupite kwa Honorable Gladys Kanda. Anafika pochotsera pa mpando fanya tichakwera amagawa chimanga kumeneko. Look, yes, life is hard, but it's not like everybody. Ndekuti palibe chimene tapanga. There are places. Panopo we have, look, let's measure the food security index. I am not saying we are there or there are no people starving, but work has been done and work is being done, and the kutsogolo dima mechanisms take up. We are saying people be more food secure. Malawi will feed itself. Malawi will be exporting and will even bring Chabwino olemekezeka wanangwa ndi nthawi yako. Chabwino. Yeah, ineyo ndithokoze kwambiri makamaka kwa aneneri amene yuwa chipani cha Malawi Congress Jesse Kabwira. Zina zimene zinali nkhawa zanga za manifesto imene ndikuona kuti ayankha mwina sakudzota amayankha, koma ndaunikire kuti choyamba chimene ndachiona chakuti pa Chingerezi ndikhozonena ngati poor communication channels ya for manifesto details. Ndi vuto lalikulu limene lili manifesto imene. Chifukwa chake anthu akungonena kuti mwana aliyense adzampatsa chani 500,000. Koma mukamvera amene akulongosolera mwina pang'ono zamba kutani kumveka. Chimene chocho chotachiyang'ane bwino kuti sana longosole bwino ndi anthu sizikumveka. Pali vuto mwina mavuto amene ndaona apo ni manifesto imene ifa nthawi yamba zasindanene kuti imeneyi ndinena ku nthawi ina. Vuto loyamba limene andiyankhabe kutsogoloko ine ndingoyala mavuto sindichitamo mafunso kwenikweni. Vuto loyamba limene ndaliona ine ndila ananenaponso achaima kuti ndikuona ngati zinthu zina zimene zanenedwa amenemo ndizovuta kuzikwaniritsa makamaka chifukwa zikusowekera ndondomeko yokwanira yomveka kuti zitheka bwanji. Tikawerenga manifesto mpalipo pena pake ngati akunena kuti adzathetsa kulizima kwa magesi mchaka chimodzi. Kumalawi kuno ndikuona ngati kuti kulonjeza zinthu ngati zimenezo atilongosolere kuti zizatheka bwanji chaka chimodzi. Malawi muno anthu amene afikidwa magesi iwo akunena kuti ayichotsa pa 11%, ayesetsa afika pa 25%. Chabwino ndizoona zabwino, komano dziko ngati limenelo mungathetse ma blackout chaka chimodzi. Economic credibility concerns ndi chinaso chavuta amene makamaka nkhani yake ndiyoti anena zachuma zimene zongomveka mwachangu. Tizakupasani ndalama, tizakukongozani kunifi kuchani zimene zosavuta pa Chingerezi ka microeconomic level.
koma tili ndi mavuto ena amene ndi macro inflation, lack of forex, lack of what adzatani sinaonepo bwinobwino kuti tikupanga ndondomeko yotani fa zimenezo zimene zili kii kapena sandamira zachuma titanamizana kupatsana ndalama kaya kupatsana ngongole koma muona pasi pangati izizi sitinazikonze ndiye kuti chuma chathu sichingabwerere muli zotani kuti tibwerere kuti inflation itsike forex zipezeka ndiye kuti mwina life yathu miyo yathu ikhozamba kusintha aduza paliso vuto lilipo kafukufuku wina kuonetsa kuti muzimene analonjeza mu 2020 kuti alowe mboma ndi mwina around 6% zimene zatheka kuti zathekeratu 60 chakuti percent zikadagwiridwa bentchito pamene 5% iso zidalephera chimene chikuonetsa kuti delivery yawo ngakhale kuti ndanenapo chitsanzo cha magesi 11 to 25 koma delivery yawo ndiyotsika anthu akayang'ana zimene zidakwaniritsidwa anthu awakhulupirira bwanji ulendo uno fa ndiye ntchitonso ina yaikulu imene ali nayo yolokoso awakhulupirire bwanji ndi delivery imene akuchokera imene ikuonetsa kuti sanachite bwino kwenikweni ndimaona ngati kuti ndi vuto mwina chifukwa choti ngati dziko tidanena kuti aliyense akamapanga manifesto azinkera ku Malawi 2063 ndi vuto limene ndalionanso mu manifesto imeneyi idananena chaima kuti muli zinthu zina zikumamveka kuti za 63 osakhala za 5 years chifukwa choti mwina ndiona komando anenetsa apa olemekezeka kuti izazikwaniritsa mu zaka 5 kunena nangasi iwo mwina tiona kuti kodi ane komano chachikulu vuto lalikulu so limene maliona then ma governance reform pamene ndikaona manifesto imeneyo ma governance reform awo ali vague kwambiri sakumveka kuti kodi marifomu amenewa ayenda motani ndipo atithandiza motani chifukwa tikaona zinthu zina umphawi waukulu umene tinawo ku Malawi kuno ndiwochita kudzipatsana chifukwa chosayerekeza tiyekeze business posafuna kuyerekeza chuma chimene tinacho ndi umoyo umene tikukhala chimene ndikutanthauza kuti tili ndi zinthu zina zimene mwina tikayiyang'ana lese public service kaya ndi maparastatals akukhala umoyo odyerera bwinobwino anthu amene ali maudindo azi posaganizira kuti dziko lathu sinafike podyerera motero ineyo ndifuna ndikuafusa nduna apapa kuti ndizoona ku Malawi kuno tidafikapo tili ndalama zoti kaya ma chief executive officers amaparastatal amene akungokhalira bailout kuboma aziyenda ma VX ana awo azilipiridwa ku sukulu zoduwa ndi boma kapena zimenezo ndi za maiko olemera fa ndikanaona marifomu ngati amenewo ineyo ndikanalimba mtima kuti sopano dziko lambana kusintha tisatenge umoyo woti ndi wa maiko ena ifeyo nkudzipatsa pamene tikanali otani osauka pamene izizi zikuchitika tikuona anthu siwo wa parastatal sikupanga ndalama iliyonse ndi osauka ingokhaliranso kupempha kupoma komweko komano anthu amene akugwira ntchito kumene akukhala umoyo ofanana ndi CEO wa kampani ya ku America imene ikupanga ndalama ndizoona zimenezo ine marifomu amene ndikanaona ndi amenewo mwina ndingoyimira kaye pamene chabwino ineyo achaima mukutimva mwamva mmene afotokozera olemekezeka ndopaseni a minute kuti muyankhepo nthawi ikuoneka kuti ikutithera minute isitheka leya koma tinene apa ndikudziwa ndithu koma nthawi tinene apa kuti wanango walankhula bwino kwambiri pazifundo zimene zizi kuunikira nduna ndi chipani cha Malawi Congress Party ine ndiyankhule kwa nduna kuti akulankhula kwambiri kunena kuti akudabwa kuti anthu ophunzira sakumvetsetsa chinthu ngati chimenechi ndinene apa kuti manifesto ya Malawi Congress Party sindikhulupirira kuti mwapangira anthu ophunzira inde manifesto imene mwapangira Malawi kotero kuti nkufunikira kwambiri kuti Amalawi ambiri kapena Amalawi onse amvetsetse chimene chili mu manifesto ichi chodandaulitsa china nchakuti programu iyi munakayigwiritsa ntchito mwayi onse kuchita communicate kapena kuwalankhula Amalawi bwinobwino koma mwambiri mwalankhula chizungu choteso Amalawi ambiri samvera yayi ndiye mukaona kuti mukudzudzulidwa kapena mukutsutsidwa chifukwa chakuti nokha mwasankha kusaunikira bwino Amalawi mawu omveka bwino pazimene mukufuna kutanthauza
chinthu cha namba 2 nchakuti manifesto iyi mukamakakamirabe kwawo za Malawi kuti ayitheka mu zaka 5 ndiye kuti mukwanamiza Malawi. Mukayamba kwanamiza Malawi, Amalawi sakukhulupirirani chifukwa chakuti Amalawi pano adazindikira ndipo akuzindikira tsiku lina lililonse. Sikudzudzula manifesto iyi, tikuyamikira kuti ndi yabwino, koma tikutsindika pa kunena kuti likhoza kukhala bodza la mkunkhuniza ku mtundu wa Malawi kuti manifesto iyi mukhoza kuyikwanitsa mu zaka zisanu, pamene mutalephera kukwaniritsa manifesto ya kale ija imene inali ndi fundo zochepa. Ngakhale a president adavomereza, chimakhala chokhumudwitsa kuti president akulankhula kwa Malawi chinthu chimene chili choonadi, ndiye kumabweranso poyera mwina anthu achipani kapena nduna kumatsutsana zimene walankhula president, chifukwa zimakhala ngati kuti president wathuja ndi wabodza. Pamene abodza ndi amene timanena kuti kawiri amakhala anthu amene azungulira president, chifukwa chakuti amafuna kuti azisangalatsa president, pamene president iyo akufunitsitsa kulankhula choonadi ku mtundu wa Malawi. Pepani olemekezeka Chaima kukambira nako ndeku kukoma, koma nthawi ndithu yandithera 30 seconds mungomalizitsa. Ndimalizitse motero kunena kuti tikamalankhula ku mtundu wa Malawi tizikhazikika pa chinthu chimene tikhoza kupanga, ndipo chimene sitingathe kupanga kusachiyankhula kumangochipanga mchinunu, chifukwa tikati tibwere poyera tikalephera Amalawi amanena kuti munatinamiza. Mwina ndisiyire pamene papa Leah, koma ndathokoza kwambiri kuti ndakhala nanu program. Zikomo kwambiri takuyamikani. Olemekezeka Jesse Kabwira akutitu mwina imene ndatolapo ine kuti you are being over ambitious. Mfundo zabwino koma mu 5 years mwina akuti nkosatheka kuzikwaniritsa potengera ndi mmene mwachitira. Amalawi achongatu ndi mmene mwachitira mbuyomo. In 1 minute mumaliza motani. Ya, ine ndigwirizane nanu pangani yoti tikufunikira tipange communicate kapena tilungusole bwino kuti kuti tapanga bwanji manifesto. Ndipo wedi ndayuza communicate ndi chizungu, even Leah used it. I think ndikulakwa kuti muganizo kuti yankula chizungu choka and apemba Chaima izinena zoona tikakhala pano. Ine ntchito yanga ndiyolongosola ujenuyu manifesto ubwino wake tikuyankhula ndalimi, tikuyankhula ndantu akumudzi chimene akufuna ndichakuti tipeza zintchito, achinyamata akufuna zintchito. Manifesto iyi ikuti ipelesa zintchito, ikuti ikonza job security, ndipo nditsindike pano zimenezo zitheka. Malawi Congress Party ipanga izi mwachimodzimodzi chimene tifuna ndibwerezenso pano. A president ananena kuti talepera, a president anapanga accept kuti we've had challenges. Ngati ukunena kuti nani ma challenges ukunena kuti walepera, chakwera sana lepere, MCP sina lepere, ndima challenges zinakumana nawo amene anavomereza a president. Tapanga zinthu zoti anthu ambiri pa 16 September akavotera Malawi Congress Party. Chifukwa choti manifesto imene atulutsa yaonetsa kuti tidzakhala chakudya, tidzagulitsanso chakudya china, ma business aziyenda bwino, achinyamata apeza zabwino. Ndikhuluke ndikukhulupirira kuti tipezanso nthawi ina yokuti tikambe bwino koma nthawi yatithera. Ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha nthawi yanu. Ndothokozeni zikomo. Wanangwa 30 seconds timalizire program nthawi ndiye yatithereratu. Nthawi yatithera ndingonena kuti ndizoona kuti manifesto yo ndiyo ili apo, ili ndi fundo zingapo zimene taunikira kuti ndi zabwino, komanso muli zina zimene zizofoka. Makamaka poona kuti zina zimene zikutchulidwa sizingatheke kukwanitsidwa mu zaka 5 poyang'ana mmene yachitira mbuyo Malawi Congress Party. Ndiye ineyo ndikanapempha kuti iwo ukhale mwayi wawo oti abwerere akakonze zina zimene anthu akuona kuti zakuzidandaula kuti mwina akamayendano makukamo kunkana panga kampeni wa anthu ayambe kuwakhulupirira ngati angatanga akhulupirire, chifukwa pakali pano zikuonekabe kuti zina ndi zina sizinaende. Chabwino munso ndi mmene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 21 July 2025. Timatambasula manifesto imene chipani cha MCP yakhazikitsa loweruka lapitali. Ine ndi Leah Malekano, tikumanenso mawa nthawi yomwe ngati yomwe ija ya 5 minutes past 7 pano pa Times. Program ya kulinji mwakumanonse.